Okurugiirira ahari nyina wa Zamu Kanyunyuzi, omwana ogu akazaarwa aine ekizibu ky'omutima kwonka abashaho obwire obwe baamugira ngu ekizibu tikiri ky'amaani munonga. Ogu bakamuteeka aha mibazi okuruga obwo ei atwire naamira kwiha azaarwa okuhitsya na hati. Omwana akatandika kurwara nikwo namuzaire nti, obu namuzaire twaguma nitumujanjabira omu irwariro rya Buhinga. Obu twagumire nitumujanjabira omu irwariro rya Buhinga, nibaguma nibamuteeka, ba dokita nibaguma nibaija nibamukebera nibamukebera, obwire obu bwahikire ahagati batugamba omwana arwaire omutima gurimu ekihuru. Ekihuru eki kare tikiri ky'amaani baitu batugamba ekihuru eki nikyetaaga kukijanjaba bwangu baitu itwe sente ezi batusabire niturora titukwija kuzisobora. Kwonka ekikirizeyo kucwa nyina w'omwana entegye n'ahabw'okugira ngu obwahati abashaho bamugizire ngu omwana ekiina ky'aha mutima kibaire kihango munonga ngu kandi aine kushemezibwa omu irwariro erya Mulago. Okushemeza omwana ogu, nyina akashabwa kushashura sente ezirikwingana miriyoni 18 omu sente za Uganda ezi ataine. Batugamba omwana nibayenda kumusemeza omutima gwe guri kubi muno, batusaba miriyoni 18 ezange ezintakusobora nyowe nyenka. Nacwamu kugamba kweyambisa abanyamakuru n'abantu abandi abakuba nibanyamba omu bwetaago. Okukwatiraho omwana ogu kutunga obujanjabi, noobaasa kuhikiirira nyina aha namba eya 0780 56 45 59. Gashakwa Jonah Tusingwire.